dai kan theu, lalram ṭulpui mi huaisen ten. Ral do lapui kan run ban le Zion laltang, nehtu lal lian Zion lal thu kan run puang e. Lam derder in aw, thangvan sanga len ka nuam tawh e. Ka ram ngaih khuapui ah len ka nuam mang e. Aw, damna ram, par tin vulna ram, ram eng mawi laitual ah len ka nuam mang e. Cu hun kan thlen hun cuan hun tawp hlau loin tuan kan zai a, Halleluiah kan zai ang a, ropui in kan leng dawn lo. Aw, va hlim um dawn em ve aw, lungdum kan kim tawh a ngai. Ramtiam kan pan le Zion faten hei lei khuahar a, cu hun kan thlen hun cuan hlim tawp hlau loin tuan kan zai a, Halleluiah kan zai ang a, ropui in kan leng dawn lo. Aw, va hlim um dawn em ve aw, lungdum kan kim tawh a ngai. Khuapui chung mawi tu, Lalpa hmel mawi hmuh ka nuam mang e. Banzai reng rel loin maw ka thlir ang a, aw, lungdamte a hanciam ka nuam. Tah cuan thaw rim lungngaih a bang dawn a lo. Cu hun kan thlen hun cuan hlim tawp hlau loin tuan kan zai a, Halleluiah kan zai ang a, ropui in kan leng dawn lo. Aw, va hlim um dawn em ve aw, lungdum kan kim tawh a ngai. Keep it quilted means you keep it the best. Three layers of plush comfort. Mihing theih zawh lo, mihing tel zawh lo. Halleluiah. Halleluiah. Pasian phat le bia dingin ah i ready tek ta hia? Ahi thei le i mipi a vek i vekin dingto ding hang a, ahi thei teng a mai-ah pai ding hang a, Pasian min phat ziahziah dingin ah Jesu min tawh kizawn hi hang. Tua ahih manin Lai Siangtho mun khat kong sim ding a, tua khit ciangin ah i nuntakna le i vai khempeuh mah Pasian kiang ki-apna nei ding hang a, worship te zong in ah hong ready khol ta uh ahih manin eite zong ready ta ding hang a, Pasian phatna lamah pai ding hi hang. Lai Siangtho mun khat kong sim ding a, Lai Siangtho simna dingin ah Late tang 100na, tang 4 panin ah kong simsuk ding hi. Lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, amah phatna tawh a huang sungah tum un. Ama tungah lungdam ko unla, ama min phat un. Bang hang hiam cih leh Topa hoih hi. Ama itna kipin kho tawntung a, ama thumanna a khang a khangin kip tawntung hi. Halleluiah. Tuni in nang le kei bang tawh hong pai, nang bang tawh hong pai kong thei kei a, ahi zongin Lai Siangtho i simna bang tawh pai ding, biakinn pai ding Pasian deih hiam cih leh lungdam kohna tawh ama huang sungah i pai ding Pasian deih a, amah phatna tawh ama huang sungah i tum ding Topa in Jesu in hong deih hi. Bang hang hiam cih leh i tengsan a i simna mah bangin Pasian hoih a, amah itna kipin, amah a thuman Pasian ahi hi. Halleluiah. Tua ahih man tuni i tengsan ah biakinn i pai lai santakin Topa, nangmah phatna tawh kong pai hi. Lungdam kohna tawh kong pai hi. Nangmah itna tawh, nangmah hoihna ka phawkna tawh kong pai hi ci-in ah Pasian tungah lungdam ko ziahziah dingin ah thungetna ki-apna nei ziahziah ni. Oh, halleluiah, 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 Jesu aw Topa. Lungdam ung ei, tuni tengsan ah Topa kote in, aw, hun ka neih luat man uh a Topa nangmah biakinnte pai ka hi kei vua. Aw Topa Pasian, lasak nop man a pai ka hi kei vua. Sep ding bawl ding a neih loh man a pai ka hi kei vua tuni tengsan ah. Aw, nangmah na hoihnate phawkin, nangmah na phattaknate phawkin, aw Topa Pasian, nangmah biaktaknate Topa thei-in, aw tuni ka damna mahmah zong nangmah hang ahih lamte thei-in, tuni Topa lungdam ko biakpiakna tawh, aw phatna tawh nangmah huang sungah kong tumnate hong sang ngiat, thupha hong pia ngiat ta in. Aw Topa, nangmah na hoih a, nangmah lian a, aw na itna kipin, na thumanna Topa kip tawntung ahih manin, a vanglian Pasian Jesu, nangmah minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Nangmah tawh kibang Pasian om kei, nangmah lianpen Pasian na hi a, nangmah thuman Pasian na hi a, nangmah tawh kibang Pasian om kei. Aw tuni mahmah zong Topa, ka pai lam le ka ciah lam ah kibang ngiat loin, tuni biakpiakna sungah na Kha Siangtho ompihna tawh Topa kote hong lawngkim ngiat inla, tuni in Topa Pasian, ka puak uh, ka pai lam uh, ka van gikte uh, aw lungsim van gikte, aw Topa pumpi van gikte, innkuan sung van gikte, mimal van gikte Topa nangmah puakpih in hong dawnpih inla, tuni nangmah Topa phatna tawh nangmah kong bia uh hi. Phatna tawh na huang sungah kong tum uh hi. Aw lungdam kohna tawh nangmah huang sung kong tum uh hi. Aw tuni Topa ka pai lam le ka ciah lam ah kibang ngiat loin, aw na thu na kammalte tawh hong hopih inla, na late tawh hong hopih ngiat ta in. A lamdang tak na vangliatnate musak ngiat ta in ci-in hehpihna kong ngen uh hi. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, Topa tuni Topa Pasian aw, tengsan panin a lamdang takin Topa taksa dam lo mite taksa damna ngah henla, aw kha dam lo mite damna ngah henla, a suakten suahtakna, dam loten damna. Aw Topa nangmah min phat nopsakna nei, Topa biakpiak nopsakna nei thei lo mite nopsakna ngah a om theihna ding thupha hong pia ngiat ta in. Halleluiah, halleluiah, Jesu aw Topa lungdam ung ei. Nangmah na phattak hi, nangmah na biaktak hi. Aw nang bang Pasian vantungah vannuai a om kei Topa. Aw nang bang ka zonzon uh hang Topa, nang bang Pasian a phattak om kei tuni Topa, nangmah tawh lungdam ung ei. Nangmah kong phat uh hi, nangmah kong bia uh hi Topa, tuni Topa phatna biakna khempeuh ah, aw nangmah minthanna thupitna ding sak ngiat ta in. La kisa khempeuh, thu a kigen khempeuh mah, hihna bangkim khempeuh nangmah min thupitna ding Topa i sak ngiat ta in ci-in, aw tuni ka nuntakna khempeuh le ka hun khempeuhte uh Jesu Khrist minin nangmah khut sungah ki-ap in Jesu Khrist min thu kong ngen uh hi. I biak Jesu lian mahmah ahih manin, Jesu lian hi, Jesu lian hi ci awng ziahziah ding hi hang thum vei. Jesu lian hi, Jesu lian hi, Jesu lian hi. A lian Jesu minthanna tang tawntung ta hen. Pasian lian hi, lamdang in kol hi. Lian hi, Topa. Pasian lian hi. I Pasian lian hi, phat khawm ding i Pasian lian hi, lamdang in kol hi. Lian hi, i Topa. I Pasian lian hi. Okay, Topa pahtawi. Hallelujah. Pasian lian hi, nopnop zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Kum sungah ka lungput a en lo pen Topa na hong hong neu nuam si. Tungah na hoih penpen sa Topa nong itna van zong David thei zo hi kei. Halleluiah. taisan te hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu i nuntakna om leh bangmah kisam nei nawn lo hi a, amah bek kisam pen hi. Amen. Halleluiah. Bangmah kong nget ma-in ka lungsim nong uk hi. Amen. Ka kisam khempeuh thei in nong sikten hi. Nang tawh kigamla leng kei ka sia ding hi. Ka nuntakna khempeuh sangin nong itna kip hoih zaw. Nang lo deihdan nei kei. Nang lo kisam nei kei. Vantung leinuai-ah nang banga hoih om kei. Topa nang lo kisam nei kei. Halleluiah. Nong itna panin mun dang koimah tai thei kei. Mual le kuamah ka om zong nang na om hi. Halleluiah. Ka sung ka khua telin nong it veve hi. Nong itna bangmah hong khen zo kei. Nang lo deihdan nei kei. Nang lo kisam nei kei. Vantung leinuai-ah nang banga hoih om kei. Topa nang lo kisam nei kei. Halleluiah. Ama itna tawh bangmah khensak zo lo in tua Jesu itna. Bangmah kong nget ma-in ka lungsim nong uk hi. Ka kisam khempeuh thei in nong sikten hi. Upna tawh sa ding hi hang sanggamte. Nang tawh kigamla leng kei ka sia ding hi. Ka nuntakna khempeuh sang nong itna kip hoih zaw. Nang lo deihdan nei kei. Nang lo kisam nei kei. Vantung leinuai-ah nang banga hoih om kei. Topa nang lo kisam nei kei. Nong itna panin mun dang koimah tai thei kei. Mual le kuamah ka om zong nang na om hi. Ka sung ka khua telin nong it veve hi. Nong itna a sung pan bangmah hong khen zo kei. Nang lo deihdan nei kei. Nang lo kisam nei kei. Vantung leinuai-ah nang banga hoih om kei. Topa nang Khat vei Topa hopih lai ding hi a, i vekpi in ah. Khat vei Topa i suahtak mah khat vei hopih lai ding hi a. Halleluiah. Phatna sungah Topa hopih ding hi a. Oh, halleluiah, halleluiah. Topa. Yeah. Topa. Oh, kong gen ma. Oh, kong pulak ma ka lungsim ngaihsutna dong thei nangmah. Ka lunggimna dong thei Topa. Halleluiah. Nangmah sam. Oh, nangmah lian sam. Halleluiah. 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 Topa na, Topa ompihna, amah Jesu a kisamte hi. Halleluiah. I pulak ma, i lungkhamnate, i haksatnate, i damlohnate, i innkuan sung, i pawlpi sungah i tuah haksatnate Topa in thei khin hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa na ompihnate hang lungdam ung. Ka hihna bang tawh nangmah kong zonnate uh lungdam ngiat ung Topa. Nong ompihnate, nong tonpihnate muh ka lungdam hi. Den ciang ka zak ding uh Topa, late ahi zongin, thugenna ahi zongin ah, aw, na zia le na tong bangin ah Topa hong makaih inla, hong tonpih in ci-in ah hun le vai khempeuh Jesu na min suang thungen kong ki-ap uh hi. Amen. Topa khut beng ka pahtawi ni. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Cidam taka biakinn hong paikhawmsak bek tham lo in ah, Pasian min phatna phatna, biakpiakna nopsakna hong pia tawh i biak Pasian min thang ta hen. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Tua nungkal sung pen NAYC khawmpi sim in konkuan zong ka pai vua, tua khawmpi ni masa ni pen Indiana pan ahi tam, Indiana pan a Lai Siangtho sangkahte ahi tam, numei khat in Lai Siangtho sim in Pasian thu tawm khawng, hospital tawm khawng hong gen in hun pan ma, tua a Lai Siangtho sim pen ken khansa mahmah in, tua hong sim khit ciang i bang cia kei a pau ka tel khit lo hangin Pasian in kei hong ompih in tua tawh hong hopih cin hi maw, lawpna thak hong guan in tua a Lai Siangtho hong sim nuam ing. Late nambat 34 tang 8. Topa tawh kikhawl phot unla, ama hoihna thei un. Amah a bel mite mi lungdam ahi uh hi ci. Hih Lai Siangtho hong sim in ah amah, a Manglai ah pen amau, a Manglai ah hong sim in ah bang ei pau, a Manglai ka thei khit lo hang pen a Manglai ah pen, dang a, a Manglai dong tawi dih ka ci mangngilh. Oh, taste and see that the Lord is good ci a, hong ci a, tawm nong gen tak ciang pen ka lungsim sungah Pasian hoihna tampi tak mun aw. Pasian hoihna sin hi na, taste i ciam hi le hang maw, ei pen, Pasian hoihna ciam hi lang ei nopsak bek hi lo in ah i kha zong nuamsa bek tham lo, i pumpi i inn nuamsa ding in ah i thupha ngah ding cih khat ka lungsim ah khansa mahmah, ngaihsun mahmah in ah i pumpi in zong lungdam mahmah dih cih khat maw, ei zong lungdam mahmah dih cih khat hi pen. Tampi taka khansa e, tua thugen khit ciang hoihsa mahmah in note la sukin ka note, note la sukin tua ka note lak zong pen pua dik ka ci ka laibu mangngilh lai in Pasian in ah tua tawh hopih in, pau khawng i theih khit loh hang i mite i omdan khawng i muh ciang tampi tak tha ngahsak in ah tua Lai Siangtho tungtawn mahmah in zong kei zong a vulsa maw ci leng i Pasian thu sung zong kipia zo lo tampi, ka kipiak zawh lo hang tua in tampi tak tha hong lawpsak hi cih tua themkhat hong gen hi ing. Tu in ah hun a man a paito ni in ah sumpi hong donsak, sumpi donna lam i pai ding a, sumpi hong donsak ding in ah i hia, kua ci diam. Sumpi hong donsak ding in ah Nu Don le hia ka Nu Siang in donsak hen la, tua ka khit tak ciang hong apsak ding in ah hia Sia Nu maw, Nu Dim in ah hong apsak leh cih. Amau teng a sam hi ni in ah, tua khit takteh sumpi don sungin langsaksak ding pen i Khat Siam. Sumpi don sungin Khat Siam la se le maw, ci amau teng a sam hi pah ni le. Hi hoih lo hi. Halleluiah. Thu ngen ni maw le, na mit uh sip aw, na vek un ah. Halleluiah, Topa, tuni takin ah hun sia le hun lauhuai, hun kawmkal sungah Topa na tate nangman mit nauta bangin Topa nong cing a, tuni takin PLM Topa ka Pasian hun nuam khat Topa nong zatsak manin na tungah lungdamin lungdam thu kong ko hi. Topa aw, halleluiah, Topa ka laizang vuah nangmah om inla, Topa ka Pasian nangma phatna ka hihnate khempeuh uah zong nong kithuahpih a, tunin Topa ka Pasian ka pumpi bek uh hi loin ka neihsate uah sung panin nong piak sung panin, aw ka phalzah uh nang a ding kong khenkhiat uh sumte nangma khut siangtho ah kong ap uh hi. Siangtho namtui nong sang inla, a kizat a kizekna na minthanna suak ding le a pia mimal khat ciciat tungah a thakin na thuphate a thakin Topa ka Pasian nong thukkik nading deihin Jesu na min a khut ah kong ap hi. Kha Siam Jesu min ta sam pah ni, khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Musician te nong huh bo le cih huhna ngen ngi le. Musician te pai bo. Siam mahmah ei maw, khat siam. Topan mi na phat zo semsem dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Tu-in ah i hun tomno dingah a kiseh Nu Nuam Jesu min tawh sam hi pah ni. Halleluiah. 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 I biak Jesu min phat masa in om ta hen. Kei pen makaite in hun tomno hong seh ciangin ah, gen ding bel tam mahmah ahi zongin ah, kei sang a gen ding a kilawm tam zaw mah ding ven ken cin ngaihsun in ah, a hiang makaite thumanna hoih hi ci-in ah ka sang a, ka nial kei a, tua mah bangin tuni hong ding thei ka hih manin lungdam mahmah ing. Hun sia ci dih hiam aw, damlohna kawmkal ah ei teng i pai thei a, tua sung zong i cih mah bangin ah NAYC khawmpi a kipan damlote lah damlo, ei kha sungah nuam a sate lah nuamsa cih bang, naupangte, khangnote mahmah zong Pasian i thungetna teng dawngin a kuamah tak i thungetna hong lawhcingsak mahmah ahih manin tua lungdam thu i ko masa hi. I tate, i naute, hih dan a Pasian maipha hong zon uh ciang pen i lungdamna khitui pen kikham zo vet lo in ah, amau hong tun ni bang khitui naptui tawh a kiom om hi mai e maw. I lungdam lua, i cihna ding zong kithei lo in ah, ei hat thotthot le ei sawlsawlna tawh a hi thei hi vet lo, mihing thagum hatna tawh hi thei hi vet lo in ah, amau pen Pasian ompihna taktak ngah in ah, ko bang zong a kuamah takin zong thungetna i neihsak mah bangin i naupangte a pai dih ciangin ah ni nih ni nitak in ah hun bawl in ah, tua lai ah zong i naupang a pai dih teng zong thu hong ngetsak in ah, cidam takin pawi ah zong cidam takin hong zangsak inla, a pai lam uh le a cia lam hong kilamdangsak ngiat in ka ci a, ka thungetnate uh i Topa in hong dawng in ah, amau uh zong a unau teng un a lamdang Pasian ompihna ngah ahih manin Topa min ka phat hi. A kuamah tek i lung a dam mahmah a, i pawlpi sung bek hi lo in ah, ken en zong hih dan a nuamsa ci leng, a pawi sim lah a mi a 5000 val ci leng, amau zong amau i local tak a nuamsa tak bang mah tak ken ci mai he. Ka cihna ding zong thei lo in ah, ko tuang ken amau zong amau local tak a nuamsa bang mah tak ken ci ci in ah, ka cih nopna thungente lah kipumpiak ngiat ahih ciang a, ei bang pau i theih loh hang, bangci dia i khitui luangluang e maw, mi omdan teng, mi Pasian zondan maw, Pasian maipha zondan i muh ciangin ah i lungdam mahmah in ah, ei Pasian pen a hing Pasian, a biaktak Pasian ahihnate hong phawksak semsem ahih manin ah, ko zong a pawi buppi ka pai zawh loh hangin ah ni nga ni zing tungin pai in ah, ciang kikhop ka tun phei uh ciang, tua UPCI zum mate i zumpi office pi ah ko vakvak in ah, ko a neu teng, a neute nih le Sia Khupte pa ta teng tawh hi in ah, tua UPCI zum teng ah ka vakvak vua, a sung khawng ah zum khawng pen nasia mahmah in ah, ei pen UPCI zum pen ka muhcilna hi in ah zong thupi ka sa mahmah, zum pen om zihziah in ah, kei ken tua dan zum ngei vet lo e. Nasepna zumte pen i bangci dia, ei company zumte pen neuci khawng bek hi ziau. Amau a pen that thum hi in ah a dim a, office zum vive hi in ah, tua lai a nasem bekbek zong a za val hi pah ci, a full time a nasem maw, ci in ah thupi mahmah in ah, amau Lai Siangtho na leng zong minam kip i Lai Siangtho hong koih in ah, ei pen mun khempeuh ah pen UPC ah, UPC cih zong pen ken tha ka ngahna pen UPC, mun khempeuh ah UPC hi ken i local ah NZPC i cih pen, ZPC pen i local i pawl min hi na, UPC hi mang khin hi cianga tua mahmah zong ken mang ci dia lawmte ci dia le UPC pen kisak theihpih ngam huai mahmah hi ci kong gen phapha nuam a. Ei pen mite phuahtawm hi vet lo in a Pentecost ni a Kha Siangtho in pawl hong phot ahi mah bangin a, a phuhsa pawlpi ihi mah bangin a, Pasian in thupha hong pia in a, tua zum khawng a ka pai uh ciang bang ka lungsim a ta, ka lungsim tam mahmah in a, mite in a thei thei lo, mipilte in a thei thei lo hih thuman thutak pen Pasian in hong theisak nuam mah sing e maw ci-in a, lungdam thu hong koko in a, a sung teng a vakvak in a, tua khit ciangin a, nitak lamah ka kikhawm vua, ka kikhop uh ciangin a zong, tua ka cih dan a pau i theih loh hang pen mite Pasian thu up dan le mite i Pasian maipha zon dan i muh ciang pen ei pen bangci dia, kidawi mahmah maw, kidawi mahmah in a i lungsim sungah thu kingen khat peuh tha ngah leng zong amen ci-in tua a ngei ai ci ngam le bek hi in a, amau tua dan hi vet lo, dingto in a kipei uh e. Kipei hun thu ngen in livai uh e, amau bek zong tua dan a om ziahziah in a, siang thu kam tuam hawng, thu kingetsak sung zong kam tuam hawng tawh thu hong ngen ziahziah in, a omnate uh ka muh ciangin a pen thupi sa mahmah in a, ko zong a tunglam in a Mawite tawh ko tukhawm in a, u dangte bel a lawmte tawh tukhawm ahih ciang a, Mawite kiang thu ngen in ci leng zong amah a nget di thei lo, ahih ciang a nget dan di hong thei lo. Tua ci om in ciang a khuanung ah a lawm, ka mai vua a lawm amau gual di khong om ahih ciang tuate zong thu hong ngen kam tuam hong ngah ziahziah tua naupangte bangin. Tua ciang a Mawite kiang thu ngen in ci zel in ko thu hong ngetngetsak in a, kam tuam hong ngetngetsak in amah na kihong nai lo ahih ciang a, ciang a khuanung ah pen amah zong pau thei lo, a awm sung khawng dim ngawp deuh ve ka um a, a khitui luang ziahziah Mawite zong mah, a khitui luang ziahziah. Ciang a ken thu ngetngetsak in, kam tuam hong tawh ngetngetsak in a hiang la amah la pau khe ngam lo ahih ciang a, ciang i ci tak a za za ei pau in a na khat thei lo tua lawmten nang kam tuam nang a nuam hi a ci dan hi deuh ve. Hi ci amah na lu sing in ta le. Tua Mangkang note in ci zo ning, naupang note thu hong ngetsak e, thu hong ngetsak in, amau pen nasia mahmah hun a, a nuai lam hong a ko tutna pen hi cia sang lam ahih ciang a, hi ci dan a leilak a tute bang nasia mahmah en a mawk vakvak i sak a le amau pen a thungenna a vakvak, a vakvak in ci a kuan a ken kau tuang kheng naupangte ne suk peuhmah sin. I koi ci a om vua, ken ci ke suksak a le aman mu zo lo in, mu zo lo in, mi pen nasia mahmah hi, thungen in a kihuk nuam tawh cin. Ciang tua thunget a kap pian ciang na tutna tek va pai un a ci ciang hong kah to ziahziah hong tawh hin khangno pekpek hi na, nupi papi zong om veve in a, nupi papi sangin a khangno zong tamzaw in a, khangno khawmpi ahi mah bangin nupi papi pen i tawmzaw pek in a, khangno vive hin lawphuai thei mahmah in a, amau Pasian, tua bek tham lo a nu a pate zong maw, tua hi a neu lamte paipih ci dan hong hi in a, Pasian a zon zia maw, Pasian thu a thupi ngaihsut zia uh pen thupi ka sa mahmah. Ko zong ni khat bek ahi hang pen lawmten hong gengen uh ciangin a, a paiten zong tua ko pai ni pen a nasiat pen ni dan a ve, a dangte a pen a lungsim uh a kihong zong om veve in a tamzaw pen tua ni thum ni hi tuakin, tua ni ka paikhak hun, ka paikhak uh zong angtang mahmah ung, a tungin a pen pai di zong ken gel khol lo in a, ni li ni kau tuang nasem ung ciah ciang, zing ciang pawi sim ding nong ut leh nai 5 paikhia ding ung cin. Kei la kai mut suak mah ciah nai 5 in kua tho zo dia ka lungsim in cin dawng vet lo in. Tu ciang zingsang thaw ciang kei zong om thei nawn lo in a, tho in a kithawi bingbung in ka puan ka mat man man teng uh mat man in, nai 6 a ka ding khe vua. Tua dan in a Pasian in a, amah a zong mite mate cimawhsak ngei lo in a, lungsim khempeuh le thuman thutak tawh keimah hong zong un a ci mah bangin a, mi leitung pen Pasian thu sungah nuam i sak kei a le pen nopsak na ding om het lo in a, lungnopna ding i zonzon hangin a Pasian thu sung bek mah lungnopna om hi ci a thakin mu semsem ing. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Tua sung ka lungsim sungah, Pa Muan Lian in thu zingsang a ci mah bangin ah, kei bel ka aw a hut hi kei in. Ama bang ni nih ni ciang bang message tawh kiho leng nuam sa zaw a ci. A ci tak a, kei bel ka aw hut lo in ah, ahi zongin ah, hih Pasian thu bekbek i lungsim ah om in ah, i naupangten zong lawh zo mahmah in ah, thupi ka sa mahmah. Kei Lai Siangtho hong ngaihsunsun in ah, Lai Siangtho hong sim zel in ah bang, sim di tampi tak bel om in ah, ahi hangin ah ka lungsim sungah, hih sim leng hoih tam maw ci ngaihsun zel in ah ka khen a tam, hoih ka sak pen, ka lungsim zo pen khat hong sim ning. Jeremiah a lian 33 a neu 3. Kei nong sap leh kong dawng kik ding a, na theih ngei nai loh a ki-imcip thu lianpite kong gen kik ding hi, ci. Hih pen Pasian in ah pen, kei nong sap leh i Topa in ah maw, kei nong sap leh ci, i sap lohpi pen maw, aman dawng thei lo. Hong dawng thei lo in ah, tun zong i cihsa mah bangin ah, ei mahmah i kipiak kei a leh pen, ei sungah pen Pasian om tawm thei lo in ah, Pasian thu zong om tawm thei lo in ah, tua mah bangin ah, ei mahmah kipia in ah, i lungsim khempeuh tawh Topa maipha zong a, ama biakbuk pai ding pen thupi sak in ah, tua bek tham lo in ah, innkuan sungah zong i cih zelsa mah bang nu pente, lungdamna om leh la kilungdam baih in ah, lungkhamna om leh la kilungkham baih nute i hi a, tua mah bangin ah, i haksat hun in ciang zong tu tutpihpih om hithiat lo in ah, Pasian mai pha zongin i lunggimna pipi le i bangci dia haksatna teng mah tawh Pasian maipha zong leng Pasian in ah tuate i haksatnate hong dawn thei hi ci i kong gen nuam a, tua mah bangin ah i tate a dia hi zongin ah khat veve kilunggim mahmah in ah, biakinn sung bek ahi zongin ah, hong bangci dia nuam hong sak lo uh ciang maw, ci mai ni, Pasian biakna hong nuam hong sak lo uh ciang, bang lungsim nei a tam ci hong kingaihsun pah e, nupiten maw, papiten zong a ngaihsun ding zong lamen ing, nupite a tam zong kilunggim baih e maw, tua danin kingaihsun ngeungau thei in ah, tuate tua bang pipi mah tawh i tate innkuan kim in ah biakinn, Pasian maipha zon ding pen kihanthawn in, i tate zong i pattah zawh kei a leh zong i pattah theihna khat zong om lo in ah, ahi zongin ah thungetna mahmah maw, tawh i tate di pan la ni cih maw, nupite kong hanthawn nuam a, kei zong bel thunget hat het lo hi ta mah leh, thu ka lungkham hong ciang thu ngen in kei zong kapkap thei e maw, mi theihpih loh lunggimna zong kinei thei maw. Tua pen mihing i ciang a kuamah tekin kinei ding e maw, tuate pen thu ngen lo in tua ci mi kiang hong a gengen in hong huh thei lo dingte kiang a gengen in hi leng pen amau pen ei nuntak ziau thei hi ziau in ah hong huh thei hi lo in ah, hong huh thei pen i Pasian bek mah hi. Tua i Pasian kiangah thu ngenin, ama maipha zongin i tate ahi zong, i pasalte zong, innkuan sung, u le nau sung damlohna hi ta leh lunggimna a kuamah tekin kinei thei, kinei tekin ah tuate, tua bangpi mah tawh Pasian maipha zong ni ci hong gen nuam ka hi zaw a. Job in ah zong ganbukte hawm khinin, lo ah an a piang kei zongin Topa nangmah kong phat ding hi a ci mah bangin ah, en zong tua Job i upna mah bangin ah, Pasian maipha maw, i zon theihna ding maw, tua kong deihsak mahmah, tua tung pen, tua tung bek a Pasian maipha zong le Pasian tawh a kinai hi lo in a tawntung a maw, i kinai theihna ding tua, a kuamah tek zong i kihanthawn nuam a, zetna i cih leh, i upna zahzah zetna hong pai ding hi pah. In ah, zetna pen thu um lo mite tungah om ngei het lo in ah, thu um mite tungah khauhtak a hong om masa pen in ah, tuate zetna, gensiatna ahi zongin ah, lawm le gualte tung pan zong hong pai thei in ah, tuate pen thungen mahna tawh do ding, i kam tawh thuk pahpah lo ding maw. I kam tawh thuk pahpah lo ding, thu ngenngen leng Pasian in tuate hong zawhpih in, Tuate pen nidang ciang i lawm hoih pen zong suak thei mah. Tua hi in ah, Pasian thu ah i kipiak tak ciangin ah, ei mang ci dia, zen nai ci pen i lawmte tung pan hong pai thei ka ci mah bang a, i thadah theihtheih na di kikhop khawng mah thunget khawng i thadah theihtheih na di hong om kiukiu thei in ah, i nupa hi leh i pasalte tung pan hong om masa pen maw. Ciang pasalte zong a zite tung va om masa pen ci dan hi in ah. Kam khat hong ah zong lampi ah i paina zong biakinn i pai, inn pan cidam takin i pai kei thak. Lamkal ah zong kithadah sak thei i ve nupa zong. Kithadah sak thei in ah, kam khat tawh zong kithanem thei e, a kuamah tek maw. Mi kim hi lel vak tawh bel maw. Hin ahi zongin a thei vive na hi ciang bua no zong hong dawng ngeingai na pan. Tua bang pi mah tawh Pasian maipha zongin, bang ci leng ken Topa maipha mu di. Tua ka ci mah bang a, i upna zahzah zenna hong pai hi lel. Inn ah zenna pen i thuak kei a leh ei Pasian tawh i kizopna om nai lo cih i phawk ding hi zaw in ah. Ken zenna tawh dan thuak ngei keng a, na ci vua leh Pasian pen na lungsim khempeuh tawh zong lo, Pasian bia lo, bang ci da, nang pen pongman a biakinn pai hi ziau lel in maw. Tua pen zenna pen om lo cih hi lo in ah, tua teng zawhpih dih Pasian bek mah hi. Tua mah bangin ah, ken pen gen thei zong tampi ka nei kei a, tua sung i naupangte tungah i lungdamna le Pasian in tu ciangciang kemnate pen lungdam kohkoh dih hi in ah, kam hong i ngen ciang pen gen lo dih pi teng zong kingen thei in ah, bang ci diam, dingding leng ci se. Dingding leng pen i ngen diam, a banban in a om zaw dih dan hi in ah, khat vei din pen ngen lo dih pipi hong. A hoih lai hong, ei mah man susia ngawp thei in mah. A khonung a masa lam hoih mai ve, a nunung ah kisia ngawp a ci dan. Sawt hong ngen lo zong kisia ngawp kha vakin, a kuamah tek in ah i tate thu ngetsak in, ei nupite mahmah in zong thungetna mahmah tawh i innkuan sung makaih in maw, innkuan in thu i ngen thei kei zong ei om mun pan maw, thungetna mahmah tawh i innkuan makaih ni ci, tua teng gen ning, gen khial om leng maisak un, lungdam mahmah ei. Hun tom nong zang nuam Topa'n zasak semsem ta hen. Tu in ah, lawpna, lungdam kohna hi zongin ah, tetti pang nuam, lawpna tawh lasa nuam cih leh thuzaksakna a om leh tua teng a sam khawm pah ni, ding ziahziah un aw. Hun tampi nei hang ei, ding ziahziah ni ei. Kei kong dinga upmawh lopi in zong Pasian gelsakna ci dih hiam, tuni nasep om loin hong kikhawm thei ka hi a. Tua ahih manin ah tuni in ah ka lungsim sungah lawpna ci dih hiam, a loh theih loh ahih loh hangin ah hun om leh cih gen ding ka lungsim ah tawmneu khat a om kiukiau pen hun ka ngah theih man ka lungdam a, den a nu Nuam in ka thugen ding Job a cih pen Job hi lo in ah Habakuk hi in ah, aman tua pen Job in a gen a cih ciang keima gen sawm pen hih nu in ah gen hi ci-in ah ka lungsim in ah tha hong pia mahmah in ah ka ciamnuih lo. Na dang bang khat leh thusuak cihnop khat zah dong a, nu Nuam in ah tua Job gen lohpi, Job kammal hong lawhkhak pen tuni in ah Job nuntakna in ka lungsim hong khoihkhakna kam nih kam khat gen nuam lua mahmah ka hih ciang a, tua in ah ka lungsim hong nosuahsak ci ni. In ah Lai Siangtho sungah Job in ah a vai teng khempeuh gualzawhna ngah tak ciangin ah, Topa aw, nidang in ah mi gen sawnin kong thei a, tu in ah keima mittang mahmah tawh nang kong mu hi, nang kong thei hi cih tua Lai Siangtho ka simna hi henla, a sau gen dih kei kei a, ahi zongin ah tua kammal in ah ka lungsim sungah hong khoih kha vat ahih manin ah, a hiang hi hong khoih kha ci-in ah tuni in ah Job bangin ah, gualzawhna thupha tampi la a, tua kammal tawh leitung mit tawh a pau ding le leitung kam tawh tuni-in ah lungdam thuko ding ka hi kei a, ahi zongin ah ka lungsim sung hong om ahih manin ah ken zong ka thei kei a, ahi zongin ah ka mailam ding ah Pasian in ah kei a ding a ka koh ding ahi zong, amah koh khol zah dong a Pasian geelna hi tam maw ci-in ah ka sin sungah hong om vat ahih manin ah tuni-in ah Job kammal khat ka lungsim sungah hong om hi. Tua ahih manin ah Job pen Pasian in ah midik a na ciapteh khat hi-in, ka mihoih mahmah, ka midik mahmah ci a. Tua ahih manin ah Satan in ah, Topa aw, bang hangin nang tua midik ci na hiam? A nuntakna sungah a neihsa teng le a mai thupitna teng lakkhiatsak lecin hong taisan lel lo ding a hiam ci-in ah Satan in ah Pasian kiang a na hona kammal in ah tuni-in ah Job lungtang le Job lungsim le Job nuntakna in ah, ka nuntakna in ah Job bangin ah ka cihtak loh hangin ah, kei nuntakna Job pen, Job nuntakna kisam mahmah in ah, Job nuntakna bangah ka nuntakna a thahat ding le a citak ding Pasian deih hi ci-in ah ka sin sung lung sungah laikhak bangin ah Pasian hopihna ka za hi. Tua ahih manin ah a beisa hun ah Job bangin ah citak lo phialin ka omnate ahi zongin, ahih kei leh bangci dia nip lua, ahih kei leh ka kipiakkhiat zawh lohna tampite, kampau ding bang kilawm lo ka paukhaknate ahi zongin ah ka Pasian ka taisan loh hangin ah, ama deihna bangah ka nuntak zawh loh tampi takte in ah keima sungah a thakin ah hong hopih kik in ah, aw Topa, tuni-in ah kei ka nuntakna nangmah in ah a manpha tak ding le a thupi tak ding a nong bawl hi a, nang a ding a a kip tak ding le a ding kip tak ding, nangmah pasal hoih tak hi ing a, Topa, kei leitung a dingin ah khat veivei bang hang a hih Job zi bangin ah om kha zel ding ka hiam ci-in ah ka lungsim sungah tuni-in ah a thak a hong hopihna in ah, a dang thu tampi ka gen nawn kei ding a, tuni-in ah nidangin ah mi gen sawnin kong thei a, tuni-in ah keima mittang mahmah tawh kong mu hi cih kammal in ah keima sin sungah khaici bang kitui. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah kei a dingin ah mailam sangah Job bangah a citak ding le a thahat ding le Pasian a dingah a muanhuai tak ding ka nuntakna hi ei ci-in ah tuni takin ah tua kammal teng ka lawhkhiat in ah keima nuntakna a zuih dingin ah tuni-in Pasian mai le note mai-ah ka nuntakna in ah a kituhkhia le a genkhiat kul hi ci-in ah keima upna tawh hong dingkhia ing. Job banga a citak ding le mailam sangah gualzawhna ngah ding ka nuntakna, i nuntakna Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua teng hi. Halleluiah. Nuam zel ei. Kal khat sung tawntung Pasian in ah hong kem in ah, nite hong bei to zel in ah, Sani nipi cihte hong tung zel in ah, Pasian min phatnate ngaklah mahmah in ah, tukal bang a deuh diak in ah, kum thak, bang hia, kum lang thak zawh maw? Kum lang khit zawh, PLM te service a kipat cilna, kha thak kal masa Sani ni, pawlpi in ah, i gelna tungtawn in ah, nuamtak in ah zang thei i hih manin ah nakpi tak in ah lungdam mahmah hi hang. Nupite mahmah zong kisatsuah in ah, deihtak ki van ziahziah uh i hih manin ah nakpi tak in ah lungdam hang. In ah thuzaksak ding in ah Pasian hehpihna tawh, zing ciangin ah lungdam pawi, lungdam kohna pawi om ahih manin ah, vaiba sungah i kizaksak mah bangin ah, Pa Muang Pute, lungdam kohna, pawlpi min tawh zing ciang zingsang nai 9 in ah, a pai thei zahzah, a hi thei zahzah, hanciam in ah mehbawl, sa-at, an huan dingte tungkim ding hi hang cih. Tua tak ciangin ah an mehbawl lian, a huan lian dingte pen bel, 11 kim ah, ci ve hangin maw, tawmkhat a huan taktak dingah i seh mi, li bang nga bang i seh te, 11 kim ah hong tung uh leh sa-at khit man khit tawh kituak ding hi cih tua zong a kizazak pha hi ni. Vaiba sungah zong om zel sam hi cih tua enkawm ni in ah, tua tak ciangin ah, a deuh diakin ah zing ciang, meh bawl ding, sa bawl ding tam kha ding, nuai pian ding ahih manin ah ci-in ah, nai man mahmah in ah a tam theithei pai sawm ni cih tua gen pha hang ei. Tua tak ciangin ah zing ciang mah Sunday, i kum lam thak zawh, mid-year zawh a kipanin ah tua Bible study i cih maw, Lai Siangtho tentan sun nai 1 le langah kipan ding i cih pen zing ciang kipan ding hi pah hi. Tua ahih manin ah i siapa, Sia Khup in ah, Doctor Khup in ah hong makaih ding in ah, i tentanna ding whiteboard te khawng zong om khin maw. Ahi in ah nai 1 le lang in ah tung set sawm in ah kipan ding hi hang. Thulu ahih leh upna laigil cih aman hong pia ahih manin ah, zing ciang upna laigil nai lang sung peuhmah kikumkhawm ding hi hang. Nai 1 le a lang pen man mahmah in ah pai ding hi hang. Tua tak ciangin ah khat veivei ciang kilunghimawh thei in ah naupangte tawh mi hong pai ding. I naupangte mahmah zong omdan khawldan i hilhna zong hi ding maw. Tua pen kuamah hi sihsuh ding hi cih dan lam a ngaihsun lo dingin ah, naupangte mahmah zong Bible study om hi, hi ci ding hi hang, hi ci ding hi hang cih tua omdan khawldan mahmah zong tentanpi khat hong suak ding hi. Tua ahih manin ah i vekpi mah in ah nai 1 le lang a lap dingin ah pai theih sawm ni cih tua zong gen nuam hang. Zing ciang ahih leh nekkhawm om ding mah lo mate. Tua khathak nipi ahih manin ah, Sia Michael in hun hong zang dingin ah, maikal ahih leh, maikal pen August 13 ni hi in ah, pawlpi in Graduation Sunday i zat ahih manin ah, 22, 23, hih sung kikal a tua graduate khempeuh mah i zat ngei danin ah, i puansilhte maw, i uniform-te ci ni ei, ei uniform tektek mah pua in ah, maikal 13 ni nuamtakin ah hunte, pahtawina hun khat zang nuam i hih manin ah, kum sim ah i zat ahih manin ah, tukum zong Pasian hehpihna tawh nih le thum pha ding i hih manin ah nakpi takin i lungdam khol hi. Tua san mun ah upapipa Pa Sum Mang in ah hun hong sepsak dingin ah, hun pia leh Sia Suan hi ding hi. Tua ahih manin ah i uniform-te i zat ngei dan le tua ciangin ah khangnote in i zat ding dan i idea program pen i ngaihsut dan om leh suakta takin, hih ci dan hi leh nuam ding hi cih a om leh maw, idea a om leh kizasak in ah hih ci hi leng cih zong, tua bang dan in ah kizasak khol in ah, tua tak ciangin ah a om tengteng kua teng hiam, kua teng tua cing tua ci ding cih dan khat, i gen nop dan, thugen nop dan khawng ahi zongin ah na khat peuhpeuh zak kholhsa, theih kholhsa, kiging kholhsa in ah, mai nipi, August 13, Graduation Sunday zong gen pha ni cih tua a kizasak hi ni ei, lungdam ei. Halleluiah. PLM hun, khangno hun cih bang om lo a mate. Siate hi leh papite, khangnote i vekin ah, hih bang Topa bia le phat thei dingin ah i pai zihziah manin ah Topa tungah nakpi takin lungdamna ko hang. Biakpiakna, biakinn a lunggulh pawlpi i hih manin ah nakpi takin Topa tungah lungdamna ko hi hang. Ina tuni zong hun sehten hih banga hun hong zatsak manin ah nakpi takin lungdam hang. Khangnote, worship-te, hih zong music tumte, media-te, sep theihna mun khempeuh a lungsim uh, a theihna uh sit lo hang kipiakkhiatna uh zong nakpi takin lungdam. Tua ciangin ah zing ciang hiah pawlpi lai atpipa gen mah bangin ah lungdam kohna hun ah PLM department panin ah an huan dingin ah Nu Vung Boih maw, Nu Vung Boih in an huansak dingin ah hiah Nu Man pen ei seh zong hi in amah inntekte, Pa Muang Pu naute a huh nuam maw, zong ang kipiakhia ahih manin nakpi takin lungdam hi hang. Dang hih dan pawi om ciangin ah en an huan a kiseh zel, en tavuan a la i hih hangin ah inntekte a beisa in ah nunga Nu Vungte lak ahi zongin ah, inntek Nu Nuamte hi zongin ah inntek tanute amau an hong huansak mana in a seh lo, a kiseh lo hi hang. In ah nakpi takin lungdam hang. I biakpiakna pia nuamin, pia nuam mahmah leng hun, pia nuam mahmah leng zong hunte sia thei in ah, a beisa zong Covid sung i kikhop nop hang zong kikhawm thei lo mate, khuahun siat hang kikhawm thei lo. Tua ciangin ah khuahun hoih mah ta leh dam kei in hi leng zong biakinn a kitung zo ding hi lo. Tua ciang khuahun hoih in dam ta leng zong i lungsim pen biakinn kilunggulh thei, lunggulh het lo thei maw, a tuamtuam khawng kilunggulh thei in ah, tunin Topan hun pha hong pia in ah, cidamna hong pia in ah, Topa biakpiak nopna, lunggulhna lungsim hong guan Topa Jesu i Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Mai hun sehna gen ning, mai hun seh ning, mai September kha ni 3 ni Topan hun lem piak le ei service, PLM service hong hi kik dingin ah, tua ni-in ah hunpi pen hiah Sia Nu Nu Siang in hong zang dingin i seh a, hun uk pen hiah Nu Don maw, Nu Don hong sem in, hun tomno pen Nu Nuam Cing, Biaktung Nu maw, Biaktung Nu om mah mate. In ah i la pen Nu Cing Nu, Than Sang Nu, amau teng Jesu min tawh a seh hi ni. In ah tua a beisa hun zangte zong siam thei mahmah, zong thumang tak le Topa zahtak takin hong ding tantan uh in ah nakpi takin lungdam hang. Mailam ah zong hih bang hun tomnote ahi zongin ah, teci panna ahi zongin lungdam kohna, Lai Siangtho tang tawh hanthotna ahi zong maw, tua ciang Lai Siangtho simna, thangahna Lai Siangtho simna, kei le tang khat lot ngahna cih bek ahi zong maw, ei hih theih bangbang pen tawh haksat ngaihsut lo in a suak taktakin maw, i zat ding. Tua ciang la khawng zong kiseh a le, kiseh buangin cin hanciamin, ahi kei le a haksat phial a le zong i pasal tawh, innkuante tawh dingkhawm, i lawmte tawh dingkhawm cih khawng zong pen kingah mahmah hi. In ah tuni a hun hong zang ding Sia Nu Nu Cin nuntakna hi zongin ah i hun khempeuh Topa in hong makaih ta hen. Lungdam. A om not kei le tun hunpi nu di Nu Cin i sapna di vekin ding to ni in ah, Halleluiah thum vei cin tawh khit ciang Nu Cin a sam hi ni Sia Nu. Jesu min tawh. Halleluiah. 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 Sia Nu a kiginna khempeuh Topa in hong zatsak ta hen. I vekin tuni ei le. Halleluiah. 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 I biak Jesu i Pasian in minthanna, vangliatna, pahtawina nei tawntung masa ta hen. Lungdam mahmah ei, tuni zong note mai, Topa biakbuk sungah, Topa mai le note mai-ah ka din theihna zong upa makaite hang le i biak Pasian hang hi cih, ama hoihnate ka tannate hang hi cih a masa in ah lungdam thu ko ing ei. Tutung thubulphuh ka lungsimah hong om mahmah in ah, thubulphuh, nupite thubulphuh mah sim ding ka lungsimah om pah e maw? A dang tampi tak a om tei hangin ah hih nupite thubulphuh hong sim ning ei. A tung pan maw? A thulu ah, Topan Israel a it tawntungna ci. Ta a nei lo a cing mi aw, lungdamin la sa in. Nausuah natna a thuak ngei lo mi aw, la sakhia inla, a gingin kiko in. Bang hang hiam cih leh a kinusia numei tate pen a kitenpih numei tate sangin tamzaw ding hi, Topa in ci hi. Na buk mun khan inla, na tenna puanbukte kizalsak in, cilbawl kei in. Na khaute sausak inla, na khetphimte khenkip in. I thu siangtho simna a thakin Topan thupha hong piaksak ta hen. In, ka lungsim ah om mahmah in ah, kei zong thulu a om ciang a kigen khit ciangin ah, Topa ompihna ci ding hiam, thu nget tak ciangin ah, hih bang hih, a tuama lai-a ka teikhiat bang January ni 1 ni mah hi pah in maw. Tua danin ah a hun zui in ah a hun lap in ah Topan, ci mai ni, a thu i lunggulh nak leh, nang na lunggulh nak leh, na lunggulh zahzah a Topan a hun zui in hong ompih a, hong pia thei lua hi cih tua ken hong gen beh nuam ing. In hih na buk mun khan inla na tenna puanbuk cih i a tunga thulu pen Topan Israel mite a it tawntungna cih pen zong a kithuah khawm hi pah in teh maw. Bang hiam cih leh na khempeuh beimang dinga, ahi zongin ah itna pen beimang lo ding ci hi maw, Lai Siangtho sungin ah. Tua ih cianga a dang khempeuh, nate khempeuh beimang ding ahi hangin ah itna pen a tawntunga vantung dongah a om tosuak dingte ih tak cianga maw, itna pen a bei thei lo ding ci hi in ah, a huh dingin ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning ei. James a lian 2 a neu 20 le, James a lian 1 a neu 22, 24 zong atkhial thei, zong tel lo a simkhial thei kaih ciang maw, hong gen kik vua, a man kei le na sim nop uh leh. Nomau kikhem tawmin thuzak bek tawh maisak kei unla, na zak bangin zui-in semzaw un. 23na, mi khat in thu a zak bek tawh maisakin a zakna bangin a zuih kei leh, limlangah a maitang a ki-en mipa tawh kibang bek hi. 24, limlangah a ki-en mipa in ama hoih takin a kimuh khit ciangin paikhia a, bangci pian ka hi hiam cih mangngilh pah hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuni-in ah hih Isaiah tangthu pen a lian 1 pan 66 om in ah, tua sung pen January kha a kipanin ah bangzah vei ka lumlet tam maw maw, ka lungsim a nak om mahmah ih cianga, ka ngaihsut, ka ngaihsut ciangin ah, ka khil, ka khil ciangin ah, a tawpna ah itna, zawhna, Topan a deihna pen hong telsak mahmah hi. Hih Isaiah sung maw. No zong na en in na simsim le uh cin, simhak lua, 66 ciang om ahih ciang zong simhak lua lo in ah. In Topan a mite, Israel mite, Judah, Israel mite ahi zongin ah, a tuamtuam gam tuamtuamte omzia ding Isaiah tungtawnin Topan mang tawh musak in ah, mang tawh gen in ah, tua ciang deihsakna, muhsak kholh theihna, tun ei bang i tate, tua ci gamtat le a hoih zaw tam maw, tua nunun in ah tua masak le a hoih zaw tam maw i cih dana, tua gamte nuntak zia ding Isaiah muhkholhsakna Topan a piak tungtawna, a gensuk, a kigen suksuk, a kigen suksuk ahih cianga, bang hiam cih leh, a genna thu pen a tamzaw pen Topa thu man ding a deihzawkna tamzaw mahmah hi cih pen hih ka simna tungtawnin mukhia ka hih manin tunin kei zong a cing hi peuhmah loin mihing mah hi in ah, a kicing kuamah om lo i hih manin ah, a kisap penpen le i kisap penpen le vankham khuapi i tun nading zahkhop a hong lenpih to ding upna i neih theih nadinga kisam teng mah na gen hi. Pawlkhat khat in thuciam lui bek hi ci-in ah, thuciam lui hi lo-in ah, thuciam lui a nate mah thuciam thakah a tangtung to ahih mah bangin ah tuni-in ah hih Isaiah tungtawna i sin ding thu, ei thu um mite in i lak ding tampi tak om hi cih kong gen phapha nuam hi. In thuman nading deih mahmah in ah, a khelh ciang zong kisik ding a deih mahmah pen i Topa Pasian ahi a, i Topa Pasian in amah direct a hong pai thei nawn lo ahih tak ciangah hong pai nawn lo, hong pai nai lo-in ah, a kamsangte, a ama nasemte tungtawna Israel mite, gam mite, Moab mite, a tuamtuam Syria mite, minam kim ci mai ni ei. A hilh ding ciangin ah kamsangte tungtawnin Topan thu hilh hi cih pen i theih tawntung ding lunggulh mahmah ing. Tuni in ah ka gen siam loh hangin, ka gen tel siam theih loh hangin ah hih thu pen ka lungsim ah om mahmah in ah, aw, ei Pentecostal mite leitung ciang bek ding hi lo in ah vantung gam dong ding i tun nading ahih manin ah hih kikal tengah a kisam dingte i siaten tampi tak hong gen in ah Jesu Pasian khat hihnate a tuamtuam tampi tak vantung gam i tun nading lampi hong hilh in ah, ahi hang hong hilh khit banah tua teng i zuih khit ciangin ah a kitung thei pah le a man pah na hi lo in ah sep ding, ei lam pan sep ding tampi tak om in ah, ei lam pan i zuih ding zong tampi tak om hi. Tuni in ah tua teng i sep khit ciang i zuih ding ut mahmah ing maw, i zuih ding deih mahmah ing. Kei ka hi zongin, nu le pate i hi zongin ah, khangnote i hi zongin ah, nam khat i up bek le nam khat i zuih bek tawh hi thei lo hi cih pen i phawk tawntung ding. Hiah thu a genna ah innkuan thu tawh zong na gen ei. Pasian vantung gam pen leitung vantung ei innkuan mah tawh na genteh to peuhmah in ah Lai Siangtho Pasian in zong hih thu tampi tak ci mai ni, a gamgam in a thupiak, a thumuhsakna zong kibang peuhmah lo in ah, a thuak ding haksatnate uh zong kibang peuhmah lo in ah, ahi hang tua a thuak dingte thei mah, ahi zongin kisikna om kei leh, kisikna om kei leh Topan aman itna lakkhia vet lo hi ei. Na simsim leucin maw, ama deihna thei napi a i zuih nop kei leh, ama lungdam nading thei napi a i zuih nop kei leh, hih laitakah dena ka simna ah ei mahmah, ei mahmah a kikhem tawm maw. Nang na zuih zawh lohna nang thei ding na hi ve. Ken ka zuih zawh lohna ken thei ding ka hi ve. Tuni in ah hiah na buk mun khan inla na tenna puanbukte kizalsak in, cilbawl kei in a cih ciangin ah, na buk mun khan in a cih ciang buk tawh kisai pen Lai Siangtho sungah sang kah bel hi keng in, ahi zongin kei i simna le kei i muhna ah Lai Siangtho sungah buk tawh kisai a genna limlim ah buk cih limlimna le thungetna om den hi ei. Topa biakbuk lam masa maw, i Pasian mite, Abraham te khawng a paikhiat ciang biakbuk lam masa hi ve, buk lam masa hi ve. Tua buk pen bang hiam cih leh a kimawk lam hi lo ahi ve. Tua buk sungah bang om, bang kihih, tua buk sungah bang teng kisem. Buk tawh a kizop nak leh, Pasian mite puanbuk tawh a kizop nak leh thungetna, a masan thungetna om masa hi ei. Biakpiakna om masa hi ei. Tua buk sungah nuamna om masa hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah buk i cih ciangin ah biakpiakna, a namtui, lungsim siangtho, kipiakkhiat nopna lungsim, na khempeuh, hih zawh lohna ding pan hih zawh nopna, kisin nop lohna pan kisin nopna, neih zawh lohna pan neih nopna, maizumna pan maizum nawn lohna cihna dong na khempeuh buk tawh kizom khawm in ah om to diudeu in ah, buk a kizop nak leh biakpiakna, gan biakpiakna, mihing si, ganhing si biakpiakna zong tawh zong na kizom to pah in ah buk a pha nak leh pen cih dan hi in ah, tuni in ah ei zong, tuni in ah khangno lamte zong tam kong huam siam man kei ding a, nupite a deuhdeuh in i gengensa mah bang in ah Pasian na i sepna ah, innsung nasepna hi ta leh bangkim ah, na buk mun khan in a cih ciangin ah, a tamzaw ka et ciangin ah kha lam tawh kisai. Pasian thu pen leitung thu tawh, kha thu tawh kikhen thei vet lo ve maw? Kikhen thei vet lo. Tonkhawm, kha thu lah a genna, taksa thu lah a genna hi pah in ah, kha thu ah zong na buk mun khan in a cih mah bangin ah eiten zong tua i nasep ciang bek tawh lungkim lo in ah, tua i nasep theih ciang bek tawh mawk maisak lo in ah, mai-ah bang kisam lai, mai-ah koici leh hoih zaw ding, mai-ah koici gel leng hoih zaw ding ci-in ah, a deuhdeuh in upa makaite a kipan in ah Topa in ah Isaiah zah tungtawn in ah minam kim khempeuh, gam tuamtuamte khempeuh gei-ah muhna le zaksakna le deihsakna le thumuhna a piak mah bangin ah Topan tuni in zong i upa makaite a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuate bang kisam, koi kisam, bang koi munah koi hoih ding, koi munah bang hoih ding cihte a khen thei dingin zong Topan a tate tua ciang bek hi loin bukmun saupi takin ah, i khaute sausak a i bukmunte i khat ding, tua zong kong gen phapha nuam a. I khetphimte hoihtak khen kip a, i khaute hih Isaiah zah sungah na khempeuh na kicing in ah Topa deih lo a, ei mihing ngaihsut tawmna tawh na i gel a, Topa deihna tawh a kituak kei leh, vei le takah na zam zongin, tuipi na kantansak zongin, Topan hong phel, hong tan veve ding cih ahih manin ah, tua Topan bang deih hiam cih tuni in ah, Isaiah zah sungah hoihtakin tha la a i omkhop ding lunggulh mahmah ing. Tuni in ah a kisam lopi ei mihing ngaihsutna, deihsak luat man a i ngaihsutna hanga zong saupi kipai thei in ah, en Topa deihna sa kha thei e. Na hi khin vet lo. Topa deihna na hi khin vet lo. A hih khit vet loh tak ciang tuipi na kantan vua na zam uh zongin ci hi ve aw, hih Isaiah zah Lai Siangtho sung mah a maw. Na zam mang uh zongin ah hong phelkham ding, hong sattat ding ci liang hi ei. Tua ih ciah Topa thu man ding. Israel mite Topan it mahmah, lampi man a tot loh ciang, a hoih a a gamtat loh ciang, amah tawh kilawm banga a gamtat loh ciang, Topan na sa mahmah in ah, haksatna zong a piak om ei, gimna tawlna a piak zong om. Himahleh tuate tua vekin i ci pah kei a, a gamgamin kibang lo ahih ciang maw a thuaknate uh. Tua pen ken nang mimal zong kong ci thei kei a, kei mimal zong nong theihpih tuan kei vua. Ahi zongin a kisikte tungah, a kisikte, a kisik mite lungsim Topan deih hi cih pen i theih tawntung ding lunggulh peuhmah ing. Ka gen nop tam mahmah in ah tuni pen, hih laitakah khat hong sim lai ning ei. Topan a mite tungah bang hiam hong lunggulh i cih ciang pen, amah it ding bekbek hong lunggulh mai e maw. Na hoih i sep ding bekbek hong lunggulh mai e. Ama deih bang bekbek i sep ding hong lunggulh mai e. Ama deih loh limlim i sep ding pen Topan hong deih vet lo hi cih pen, hih Isaiah zah a lian 5 a neu 4 ah zong, ka lenggah lo ading ka hih nai loh, ka hih ding a kilawm bang om lai ahi hiam? Lenggah hoih gah ding ka lamet laitakin, bang hangin gam lenggah hong gah mawk ahi hiam ci ei. Tuni in ah i nuntakna sungah Topan hong lamen mahmah. Ei mihingte tung pan aman i lungsim deih, Topan i lungtang deih lua, i kizepna, i bangna khempeuh Topan hong en masa hi lo in ah, ei vankhuapi tualnuam tung ding, nga bang leng ding ci-in lasa in revival in ah, ahi zongin ah i zuih kei leh, ama deihna i zuih kei leh, tua vankham khuapi bangcih peuhmah ding haksa mahmah lo diam a taw. Hih ka khutbulh kiukeu bek zong dollar 2000 bang man hi ven. Tua vangam, vangamah kham khuapi tualnuam a namkim tawh kizem ding. Kham le pak, kham le pak, kham suang manpha, nam 12 tawh kizepna inn tual sung lut ding. Bangcih ding, innkuan a hih khat lei ding. Committee tia zong a kiphih ngah lo dektak lai hi ven maw? Hih ciau tuau ahi lo. Ei tua tunga leng dingte hi ve hang, baihtakin vantung gam a kitung dia ka cihnop zawkna hi ei. Kei a kipan maw? Ahi ziau in vantung gam i tung tam? Ngaihsun mahmah ding hi hang, a kuamah peuh in tuni pen January ni 1 ni peka hih thu pen ken a om khin e, a hun ding a kithei lo bek Topan hong pia khin. Kote pawl pen, kuama et ding om khol lo lel in ah, Topan hong lah banga, Topa hong gen banga, a Lai Siangtho hong gen hi lel in, la phuak tawm thei lo in, la behlap tawm thei lo in ah, Tunin Topan eite pen na hoih sep ding hong lunggulh mahmah, ama deih banga i gamtat ding hong deih mahmah in, tua kawmkalah ei a hoih lo, lungsim hoih lo ahi zongin, i nuntakna hoih lo ahi zongin, i neih khak leh Topan na sa mahmah hi. Topa a lungkim ngei lo hi. Ei le ei kisuanna, lungsim kisuanna a om kei, nopna pha ngah ding hi i cih mah bangin ah, ei tun dena Niangsan nun a cih mah banga a nui kim lai zong nui lo ziau thei e. Minute 20 paina kawmkal nangawn ah zong maw, a nui kim lai zong nui lo ziau thei i nuntaknate ahi ve. Kicinna nei lo mihing i cianga, ahi zonga kicinna nei hi lo in ah, Topa ang lamet mah banga, Topa lamet banga a nungta thei kim dinga, Topa deihna banga nungta a, i mawh i khelhna a om le zong, Topa mawh mah ing, khial mah ing, ka innkuan sungah khial mah ing, makaihnate, na tate makaihnate a siam khial mah ing, naupangte ka hona ahi zongin, a pa ka hawmthawhna ahi zongin, a pa ka bawlna ahi zongin, thu-um mite ka tuacihna, ka pau khelhna, ka kamtal khelhna, aw, a kilawm lo ka gamtat khelhnate ci-a ngaihsunsun a, lungsim hoih lo, lungsim nuam lo tawh biakinn i tun a, suakta lopi-a i omna thute tuni-in ah ken kong theihpih kei a, nang zong kei nong theihpih kei hi. Ei tekin thei hi hang. Tuni-in ah na hoih sep ding pen Topa deihna bangah a hoih a nungtat a i sep ding pen Topa in hong deih mahmah hi cih tua kong gen nuam a, hiah a masa kong sim mah bangin ah, ta nei loten tun nupite ngaihsun pak lehang, ta i neih cianga pen i zumna thagui khempeuh a tah matenga ta pen kipiangkhia lo. Tua tawh kizui-a Topa laitanten sihpih hi lai. Khangluiten naupai le thaltang pai ci-in na gen in ah, papiten a gen uh ciang amau hong muhna tawh kizui-a, hong muhna le a ngaihsutna tawh kizui-a hong gen bek hi a, nute itna, nute sung pana a piangkhia, nute sung pana nau a piangkhia nupi khat itna le a gei-a a thuakte genna pen van le lei-in kikhai hi. Nupiten hong gen ciang bang hiam cih leh a thuakna uh tawh, tate a itna uh tawh za a za hong gen thei hi. Paten a muhna uh tawh kizui-a hong gen thei hi. I theisiam dia? Paten hong muhna uh tawh kizui-a i thuaknate hong gensiam ahi ve. Nute ahih leh pen na sisan bangzah pai maw? Bangzah kisan, bangzah vei na kamah hu, na dik theih loh zah khop a na om ciang nang nau tawh kikhen thei. Nupite bekin khansa thei ding e, nausuakte bekin. Hiah nausuak loten khansa thei lo e. Ahi zongin ah kha lam tawh kisai in ah nau nei loten Topa piak thupha nau leitungah tampi tak nei uh hi maw? Kha lamah zong kalsuan le uh tampi tak Topan pia thei hi. Tuni in ah papiten nute itna hong gen sam uh hang, amau a khansa bek, hong khansa, i thuakna hong khansapih bek uh hi a, eite nute itna le eite nupi dinmun i gen ciang i thuakna i gen ahih mah bangin ah kitelsiam zaw, nupiten ei le ei zong kigen leng kitheisiam zaw, nang na koi teng tua ci lai, na koi teng tua ci lai, ei a kidong thei bek hi ve hang. Papiten tua khawng hong dong hi kei ven maw? Hong dong vet lo om ei, dong vet lo hi liang ahi ve. A koi ci dan cih zong thei lo lai. Cih khawng a om hi in ah tuni in ah nu dinmun pen nute in i theih mah bangin ah tuni in ah Pasian itna, Pasian hehpihna, Topan ei lam panin ah i nuntaknate hong lunggulh, ama deih banga i gamtat dingte hong deih mahmah ahih manin ah tuni in ah hiah taneite tawh kisai in ah a kisikna khat 19, Isaiah 19, 22na ah, Topan Egypt mite sat a, ahi zongin damsak kik ding hi. Topa lamah amaute kihei kik uh a, amah in amaute thumna donin amaute a damsak kik ding hi ci. A thum mi peuhpeuh hi ve aw. A thum nuam lote lah aman hiah Isaiah tungtawna Topan hilhkholhna gen, khelhna gen, kholhna gen, cianna pia zel ahih cianga a kisikte tungah nopna om. A kisik nuam lo ahi mah ding hi ci-a a kisik nuam lote tungah tua Pasian deih loh, Pasian dan piakna ci ding maw, Pasian a deih loh bangci a haksatna ci ding maw, bangci ding maw zong theisiam, gensiam khang in ah na sim le uh cin, tel nu cin maw. Tunin ei nupite pen mi khat in ah a khangno lai-a a neih tate pen galhangpa khut sunga om thaltangte tawh kibang hi ci. Tuni-in ah nupite thu ahih mah bangin ah, tuni-in ah nute thu ahih mah bangin ah, tuni-in ah dena kong gen teng hi pah in ah, eimah in nausuah natna i vei-a i neih mah bangin ah eimah bekin thei hi ve. Topa hong piak thupha tate deih mahmah i ve. Denin tampi tak Nu Nuam zong teci pang khin maw. I tate cih pen i lungsim za a za a omna i tate ahih mah bangin ah, tuni-in ah i lungsim za a za, i tate a nat leh ei i tate mah tawh kibanga ei na pah. I tate in a thuak leh ei zong i tate mah banga ei zong thuak pah. Bang hiam cih leh Topa adinga na hoih a sep ding uh leh Topa tawh kizom a nuntak ma nuntak a a om theih nading uh leh nu le pa hong it a, nu le pa hong ngai a, nu le pa hong hehpih a, a biak, i biak Pasian thu manga a om theih nading uh za a za deih i hih manin ah, tuni-in ah tua i Lai Siangtho sim mah bangin ah galhangpa thaltang lawng sunga om a cih mah banga i tate pen i kisap ciang lawn thei kei leng. Tuni-in ah a neu panpan pantah ding, ken zong ka pantah siam kei, kei tungah tha nong lak nading uh leh kei tungah nong etteh nading uh zong bangmah om keng, no sang a cing lo zaw, a kician lo zaw hi mah ing. Ahi zongin lah Lai Siangtho en lehang a neu a kipan mah a lampi man tawnsak a, ei nute mahmah in a kisapna munmunah thaltang lawng sunga thaltang om mah banga i kap nopna mun i tate tungtawna i kap theih ziauziau nadingin ah bang kisam ahi hiam ci-a nuten Topa thu lungngai kawma i ngaihsut a, thu ngen a, i tate makaihnate, biakpiaknate a kipanna khempeuhte ah i deih i sapna khat i taten hong van thei kei in, i duh i deih khat sum muna pi un hong leisak thei kei mawk leh en tua tate en banga mang mawk ding. Mataw, na ci un a, kei tua dan hi mai hi veng. A om lo thu khat, a zawh lo uh thu khat, a om pipi, a hi pipi, a kicing pipi ahih kei leh hong theih pipi un, kei bang ahih leng genteh pak leng kei bang hat lo ci leng maw. Tukal bang ka lup tam zaw pak ei. Teci bang zong hi pah in hong ding zo kaih cia ka lungdam maw. Tua bang pipi in ka kisap hong vansak nuam kei mawk leh ken tua tapate ken banga mang ding, ken tua ka tanute ken banga mang ding. Khasia giauguau lo ding ka hiam aw. Tuni-in tua dinmun i tun loh nadingin nu le paten, nupite bek ci kei ni, nu le paten hoihtaka itnate hong lah theih nading ahi zongin ah a neu mah a kipan Pasian thu mah tawh hih Isaiah in ah a muhkholhsa a om mah bangin ah Pasian deihna lampi mah a kha a, Pasian deih mah tawh na tawh kizui mah in ah i pattah theih nadingin ah tuni-in ah nu le pate tungah na tampi kisam mahmah hi cih zong ka hong gen beh nuam lai hi. Ka cih ciangin kei pen nuam lo hi. Kei hong en un nuam lo hi. A nop lohna tampi tak om hi. Kei zong sum deih ing, kei zong pai deih ing, na khempeuh ka deih om hi. I deihna bangin mihing pen piangkim lo hi cih pen i phawk ding lunggulh mahmah ing. Tu laitakin na dam hangin dam lo thei hi teh. Sihna i cih pen cina a zong kisi bek lo hi. Den ciang bang ci ding cih kithei lo hi. Ka naupangte tung zong ci zel hi. Den ciang si ding kithei lo hi. Tua kikalin a nuntakna nang le Pasian kizopna den ciang si lecin nang vantung gam na tung ding hiam? Tua pen naupangte tungah ka lungsimah om mahmah hi. Tua ih cianga cina beka kisi lo, den ciang bang ci ding cih kithei lo maw? Tua ih cianga i nuntak hun tomno sunga eite pen Pasian in koi deih a, Topan bang deih a, kei tungah bang deih a, ka innkuan sungah bang deih a, pawlpi sungah bang sem leng hong deih a cihte pen ei talent dante kan siam a, Topa dong siam a, dong peuh leng Topan hong theisak hi cih pen hong gen nuam lai ing. Tuni-in ah i siaten na hoih tampi hong gen, thumanna ding hi long, vantung gam tunna ding lampi hong gen maw taw. Tu teng bang tha ngah mahmah hang ei. I India lam siate a kipan, Ama a khangno tenta, Sunday school tentante hi ei. Tua ciang India lam pan hi ei. Tua ciang tua nunga NYC te hi, pawi hi ei. Tu dong Topa ompihna pen, revival nopsakna pen tu dong pawlpi sungah om ahi ve. Ahi zonga tua bek tawh lungkim ding hi lo, Topan bang deih. Ahi ve maw, nu le pa i hih leh Topan koici lampi kalsuanpih leng ka tate deih. Ahih kei leh taten Topa deih bang hiam, ka nu ka pa koici leng Topan deih ding. Bang teng sem leng Topan deih dinga ka nu ka pa lungkim ding cih lamte ahi zonga, tu sung Topan nasepna tampi tak, kha nasepna tampi tak hong musakin, hih teng paninah siaten thu hong gengeninah, i siaten thu hong gengeninah, mun tuam gam tuam panin Mangpau tawh, Mizo pau tawh thu gen ding a kiphu zuahzuah phial zonginah, tua hong genna uh pen nang na zuih nop kei a, na man zawh kei leh, dena i Lai Siangtho sim bang ci, i ban nop kei leh, nang le nang a kikhem tawm ci ahi ve. Nang le nang lim, ei le ei lim langah i ki-et cianga, Sia Michael in hong cing thei ven maw, nupite nik lopui teng bang lo teng tawh lim lang mai-ah hong kidingsak zel ven maw. Tua dana, oi, hoih i ngei, hoih i ngei cia i kiheihei, i paikhiat cia i omdan i theih loh bang ziau dan hi tuak le lai ve. Hih laitaka thugen tampi, paunam tampi in kikhia in i gen mah zongin, tuate thugen Pasian thuman thutak hi mah leh, nang na zuih nop kei a, nang na man pahpah nop kei leh, nang le nang a kikhem tawm hi teh cinah, hiah i Lai Siangtho a huh dinga i simna in hong sianpiah, hong gen mahmah ahih maninah, tua ken a puah deudau ka hih theih loh hanginah Lai Siangtho in tua hong ci ahih cianginah, na kipuah nop kei leh nang tua tawh a kibang hi pah lele. Kei ka kipuah nop kei leh kei tua tawh a kibang hi pah lele, kei le kei a kikhem hi lele. Tua dan hi. Ahi zongin i hihzawhna tantanah Topa tungah mawhmaina la a, i hihzawhna tantanah Topa nungzuihna delh ding hi hang. Delh tantan ding hi hang. Sawm tantan ding hi hang. Delh tantan ding hi hang cih. Hiah i zawh loh khat ci ni ei. I zawh loh thu khat pen deihtaka kigen zong kisang siam lo thei in, ahi hang Topa thu pen nam a man lote sat nading ci ven maw? A man lote tai nading, sat nading, hilh nading ci ngekngek suk ahi ve. Tua ih cianga tuaten ei hong sat khak leh ei kipuah pha a, ei hong vut khak leh ei kipuah pha a, i hoih kei leh hanciam ni ngei mai-ah, hanciam ni ngei ci-a, hanciam toto a i om theih ding inah ka lunggulh mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan ei khat le khat a ki-it ding vivete i hi a, tuni inah itna thu ka muh, i pawlpi sungah itna thu i neih manin, itna i neih manin ka nuam mahmah a, tutung PLM te zong, Nu Gel Cing bang zong hong dam het lo inah, i hun thupi sung bang hong kikhawm het zo het lo inah, khangnote a kipan a neu a lian ki-itna tak tawh thu i ngetsak pen ka muh cianginah ka lungdam mahmah hi maw? Tua tungkana i lungdamna om lo hi. Eite khat le khat ki-it thu kingetsak inah, tuni hong kikhawm zo lo zong, nupi zong tampi tak om e maw? Nau suakte a kipan, Nu Gel Cing ahi zongin, Nu Gote khawng zong ahi zonginah, hong kikhawm thei lo ci mai ni ei, a min i lawh khit loh hanginah tampi tak om hi. Tuni inah tuate pen thungetna ah itna tak tawh kihuh ding hanga thu kingetpih tangtang ding hi. Thu kingetpih tangtang ding hanga tuni inah eite inah innsung ciang bek hi lo inah, innsung ciang bek hi lo inah, pawlpi sung ciang bek hi lo inah, gamsim gampua gamthang gamtangah ahi zonginah, Pasian nasemte a kipanin gammial nawkna na khempeuhte ah om mawkmawk loin tua i sepna sa bek tawh lungkim het lo a, i buk munte mun khempeuh ah i buk munte a lam kawikawi zo ding leh bukte mun khempeuh ah a koih zo tawn, a koih zo kawikawi ding leh tua buk tawh thungetnate kizom a, biakpiaknate kizom a a om theih nadinginah ei nupiten panla pha mahmah lai ni cih leh Topan hong deihsak mah banginah Topan Isaiah tungtawninah thuman ding ahi zongin a tuamtuam a piak mah banginah tuninah Topa deihna bangin, Topa deihna bangin zui inah, vei le tak a zam inah, bangmah in hong nawngkaisak loh dingin ah i khetphimte khenkip in ah Topan vatkhap le Topa vattan le vatmai-a i om loh nadingin ah tuni in ah cing lo hi mah leng, gensiam lo hi mah leng, ka lungsim zah in zong hong gen thei keng in, hih Isaiah a lian 1 pan 66 sung teng ka khinkhai ciangin ah Topan ama deihna banga nuntak ding, a deihna bulpi a thakin mu ing maw? A thakin mu ka hih manin Topa deihna bang hiam? Topa lungsim koici le zawt thei ding i hiam? Topan bang deih hiam? Topa deih le ei mihingte deih a kibang hiam? Cih pen khentel thei dingin maw? Topan tuni in ah i thu siangtho i simnate le i genkhiatna a hoihsunte Topan thupha hong pia henla, a nuntakpih pah ding le zong i zawh lohte a sin, i zawh loh thute zong a sin nuam le a sin ngam pah dingin zong Topan hangsanna hong pia ngiat ta hen. I genkhiat kammal thu khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen aw, ka lungdam. Sianu hong hanthotnate kicingin thupi thei mahmah hi. Pasian in ah hong thuksak semsem ta hen. Tu in ah dinsa in ah tawpna lam la sa ni in ah, i hong sang in ci i dinsa in i vekpi in sa ni in ah, tua khit tak ciang tawpna thungetsak ding Sia Michael in tawpna thungetsak le maw? Musician teng le worship teng paito un la, tua la sa khawm ni. Hello. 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 Ahi theih le zong a mai lam paito leng maw, sianu thugente Topa sungah kisik ding ahi zongin ah kipuahphat ding, renew mate, restore, ki-renew a thak a Topa kiangah ki-apna nei ding hi hang maw, Topa na. Hello. Bang hang Israel mite sat cih ta sat zel hiam? Bang hang a lomlom in ah simmawh hiam? Cih khawng amau i tangthu Hitler-te, Hitler in ah Jew-te a thatna cih khawng amau i thuahna a tangthute uh i ngaihsutsut ciangin ah a it luat man, a deihsak luat man ahih manin ah i nuntakna zong dam lo i kisa kha phei ding a, daupai lo zong i kisa kha mai ding a, ahi hangin ah Topa in ei a dingin ah a sia gel ngei lo hi cih zong i phawk thak hi. Halleluiah. Hong sang in cih Topa i la, a lam a lam mahmah zong ngaihsun ngeungau ni in ah, thak in ah Topa kiang ki-apna nei ding hi. Topa ka hong kipia nang a ding. Amen. Ka khut sungah ka om hong zang in aw. Ka siamna om lo. Ka siamna om lo zong, ka pilna om lo zong, ka nunna tuanliak zong hong zang in aw. Topa, sang ka nunna cih. Halleluiah. Topa ka hong kipia nang a ding hi. Na khut sungah ka om hong zang in aw. Ka siamna om lo zong, ka pilna om lo zong, ka nunna tuanliak zong hong zang in aw. Hong zang in ka nunna Topa aw. Na min thupi nading hong zang in. Ka hihna bangbang in na min hong bawm inla, na deihna mun peuh ah hong zang in aw. Kiman nading om lo ka hi zongin aw Topa. Kiman nading om lo ka hi zongin. Hoih ding na cihna pen hong koih in. Hoih ding na cihna pen a hong koih in. Lei a sempa in a deih bang ka bawl hang, kei zong bawl in zong na deih bangin. Halleluiah. Sangin ka nuntak Topa aw, na min thupi nading hong sang in. Ka hihna bangbang in na min hong pom inla, na theihna mun peuh ah hong sang in aw. Mihing et bang hong et kei in aw kei. Mihing in a et bang hong et lo aw. Mihing in teel bang hong teel. Mihing in a teel bang hong teel lo aw. Nang in a hatlote nangawn na teel zaw a, a hatlo, a hatlo keimah zong hong sang in aw. Halleluiah, amen, amen. Hong sang in ka nuntak Topa aw, na min thupi nading hong sang in. Ka hihna bangbang in na min hong pom inla, na theihna mun peuh ah hong sang in Topa ci-in ah, ka hihna bangbang hong sang inla, aw na min tha nading hong sang in ci-a Topa kiang ko ding hi a. Halleluiah. Halleluiah. Thungen siasia, kiko siasia lai ding. Halleluiah. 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 Topa khat hopih kik ding a. Halleluiah. Aw siate hi leh zong, aw Topa aw, sang ding zawn ci ding hi a. Department makaih leng Topa aw, ka makaih siamna, nangma deihna bangin makaih siamna, aw ka munte, ka khetpinte a tangzei tawh ka sep ciat ding. Aw ministry koi dan a rat ding ci ahi zongin ah, aw i nuntakna khangnote, nupite, a neu pen a lian pen Topa kiang kikona nei ding hi a. Halleluiah. I nuntakna sungah, aw tomno sungah Topa hong sang a, hihna bang pawlpi a dingin ah, aw thupha luanna, thupha ngahna hi ding. Aw i nuntakna Topa kiangah hong sang in, aw lampi thei kei, aw lampi hong lak in Topa, nangma tungah kong kipia nuam hi ci-in ah Topa hong in. Thungen takpi ni sanggamte. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Kote hong sang in la, kote hong sang in, kote hong sang in, kote hong sang in, kote hong sang in la. Aw ka hih theihna bang un ah, aw Mosi te a sang nangmah na hi. Aw sawltakte a sang nang na hi. Aw Rama khite na. Halleluiah, halleluiah. Kote, aw halleluiah. Ka innkuan sungah ding hong sang in, ka pawlpi a ding khangnote hong sang in Topa. Aw ka sangkahnate mah Topa, Daniel te lawmta bangin ah, aw pilna hoihtak zong ngiat a sia mel a, aw nangmah zahtak khangno i ti Topa nangmah makaih ngiat ta hi. Aw nu le pate zong, halleluiah. Aw tate makaih siam ding na tate makaih ngiat ta hi. Khat le khat thu kingensakna nei lai ding hi a, i sanggamte, nu le pate, lawmtate thupha piaksak un. Halleluiah, halleluiah. Khat le khat a gei-ate thu la kingensak un. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Nangmah Kha Siangtho hong sak na. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hong nawngkaisak. Hallelujah, amen, amen, amen. Hallelujah, amen, hallelujah. Zion, hallelujah, amen, amen, hallelujah. Hallelujah, nangmah hoih tawntung, nangmah hoih tawntung. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Khatvei thungetna nei lai ding hi hang, kikhawm zo lo. Khangno service te, ahi zongin ah PLM service te i et ciangin ah 50% i kikhop zo lo hi ding hi. A lang 50 te pen, sanggamte vai tuamtuam ah zong nei ding, ahi hangin ah thungetna khatvei hong kikhawm zo lo, biakinn tung zo lo khangno sungah zong mi tampi tak om hi. PLM sungah zong tampi tak om kha ding hi. Dam lote bel thu khat ci ni. Tua lo kha lamah cidam, dam napi in biakinn tung nuam lo, biakinn pai nuam lo, bang khasiatna nei hiam cih zong en thei lo hi hang. Tua ahih manin ah thungetna amaute kiang neihsak ding hi hang a, Jesu in zong bang ci hiam cih leh, 99 mi ahi hangin a mang khat ci hi. Tua a mang khat pen a it, a zong tua Jesu ahih manin ah nang le kei hih banga biakinn sung i tunna pen eite in ah i mawhpuak ahih leh amaute adingin ah khitui luang a thungetsak ding hi hang. Amen. Halleluiah. Hong kikhawm zo lo, biakinn pai zo lote ading khatvei kikona nei lai ding hi hang. Halleluiah, Topa nangmah na hoih hi. Aw, nupite ahi zongin ah Topa, papite, khangnote Topa, hong kikhawm zo lo Topa, na biakbuk sungah Topa, aw, leivui panin ah, Kawlgam panin ah dong lamto a, Ninphual pan hong lomto in ah, aw, nangmah thupha nong piak hih gamnuam a nong tung sungah ahi hangin ah, aw, Egypt panin ah Topa na mite na paikhiatpih ciangin ah, aw, nangmah ompihnate mu in nuamsa in, ei a khat veivei ompinate phawk lo in ah, aw kisa thei in ah, aw ut bangah gamtatna bang Topa ko sungah zong Topa tua bangin ah, aw nangmah thuphate tawh nuamsa in ah, ka mawtawte uh nuamsa in, aw ka mawtaw hoihte uh tawh vak in ah, aw ka mawtaw hoihte uh tawh Topa gutna buh tung in ah, nangmah biakbuk un tun zo lo mi tampi tak om hi uh. Nangman Topa kote a lungsim uh Topa hong khoihsak in, a lungsim uh Topa omna mun vuah nangmah in cidamna hong piaksak inla, tua cidamnate uh nangmah phat kik dingin a biakbuk na biakbuk tun thei nading Topa i mun pan kong ngetsak hi Topa aw. Nong thutop a piakte, nong ompihnate Topa, nong cidamna nong piakte nangmah kong phat kikna uh ahi dingin ah hong kikhawm zo lote nuntakna lungsim hong khoihsak ngiat ta in. Aw halleluiah, khangnote sungah zong Topa, aw haksatna lungkhamna om tampi tak, nu le pa thumang lo, aw a ut bangin ah ta mi tampi tak om kha ding hi. Ahi hangin ah Topa, aw nangmah in ah tapa taimang Topa, aw a puante hoihtakin laihsak in ah, aw khedapte hoihtak laihsak in ah, vokte pawite hoihtakin na bawlpih na gentehna Jesu aw, thute om mah bangin tuni-in a mawh pente zong a it, a khial pente zong a it na hih manin ah, aw inn lam, a pa inn, nangmah inn, nangmah biakbuk sung Topa nuam a sa dingin ah, aw khangno, aw nangmah thu sungah nuam a sa nai lo mite zong ka phawk uh hi. Halleluiah, halleluiah, nangmah na thei hi. Nangman haksatnate uh na thei hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah. Siangtho nading khatvei thu ngetsak lai ding hi hang. Sianthona i cih pen khensatna hi mai, ahi hangin ah tua khensatna a i neih theih nading un ah Topa ompihna kisam hi. Aw kham theih guih theih zongin ah a hoih lo, aw a tuamtuam etna i zongin, aw game ukna i zongin, khan sai, khai, sahdah ahi zong khaini, aw tuibuk ahi zongin ah a muam simsim zong nupi sung ahi zongin ah om kha ding, om kha thei ding hi. Tuate a dingin ah Topa sianthona hong piak nading, aw ama ompihna a muh nading khatvei Topa kiang kikona nei lai ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, Topa, nangman ko teng siangthosak in, nangman sun semsemsak in Topa, ka lungsim ah siangtho lohnate sianthona hong pia in. Aw kham theih guih theih kizawh lohna, aw zongsatnate, nangmah Topa, nangmah sun ding Topa, ko teng makaih ta in. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, Jesus. Na tate Topa, nang na stak a nong tawisakna Topa ka lungdam hi. Tuni-in Topa Pasian thu kigen a kisate khempeuh nangman siangtho namtui takin Topa hong sang a, tuni-a Topa Pasian uh i thugennate zong Topa, ama deihsakna mah bangin Topa, nangma thute thei a, kan a zui a, nangma deih mah nuntak nei thupha nong piaksak hehpihna kong ngen hi. Halleluiah, Isaiah lian 1 sungah, vanpite aw ngai, leitungte aw ngai un. Ka patahsate in kei hong lakdo a, ka mite in kei hong thei lo hi. Bawngte in an nekna bual thei a, late an nekna bu an nekna thei hi. Ka mite in kei hong thei thei lo a, Israel-te in kei hong thei lo cih bang Topa, tuni-in na tate tungah Topa tuni-in ah nangma kiangah ka nekna kuang uh, thuman thutak ka ngahna uh, nangma deihna bang Topa nungta dingin na tate Kha Siangtho an nungvaknate a kicing takah thupha nong piak man ka lungdam hi. Mailam nuntak ziak kalsuan ziak dih leh Topa, tuni takah thugen le lasakna biakpiakna khempeuh siangtho namtui tak hong sang a, Halleluiah, Topa Pasian tuni in ah cidam takin gualzawhna nong piakna tung lungdam in hehpihna kong phat uh hi. Zing ciangah kon nei laite uh zong Topa, Halleluiah, nangma thu sungah nuntakna thak kha thak dih leh Topa, kha nong vak dihte zong Topa, lasakna biakpiakna nangma pahtawinate siangtho taka hunte ka zat theihna hong thupha nong piak dih leh i Topa Jesu Pasian hong itna, a nuntakna a sisan tawh hong lei a, lei le van a bawl Pasian kiang pan a khamuanna, lungdamna, gualzawhna, upna, mavan daupaina, kha lama nuntakna thakte in upna innkuanpihte le eite khempeuhte tungah, leitungah bei dongin Nazareth khuami Jesu a min a thakin om den ta hen. Lungdam ei, Halleluiah. Topa minthanna tang hen uh le. Lungdam ei.